metang si cicini re pot itum just met ke social media aja kong ke WhatsApp, Facebook, Instagram, lapen YouTube lahai lo. Lasi nilifan message long nang ke text do kopi posi YouTuber tur jok lo. Kopi posi YouTuber man lap lo. Kopi posi jobs claim pine business claim kopi ne kam claim ra YouTuber fan kam claim tur pak lo nang kar jutum do. Kalau si aprang si nilimen borong king hikap nilitum Mr. Kirby YouTube channel kilang vera korte injir tumhan aprang si nili hin pending ang sama kardom pajerik lo. Asi just met pini abang ke kapre video la bugale YouTube alama puthak la sap soche thanam lana nili video ke bang ves tame jir ding piklo video ke silam list tame lapian jo aporowe lahai ching tip ji phananta video ke silam me helo piklo lase Eli tum mathadam sinang kado westa me chichini re ablo YouTube do tum anke ko nangli video selam lo bote ko ansi kijoy ma ko ansi sung ma lapian nangli video channel do lo bote ko PPC claim ning ma YouTuber dum an chichini re ablo asi eli tum kipu dunja lam ave thang ta lasi neli phan isi hini sapsam misis tang ke pi tum do kopi pasi eli tum asap sap sup osomar ata ke kom lapen ke Charlie ke kom lapen ke kam claim kle lapen business claim kle lapen jobs claim kle ra YouTube aphan kam claim thur pak lo kunang karju labang so lam pulote elitum langdam sina karbiang long mai tu maha wara long metra ke pas tum BA ke pas tum MA ke pas ma graduate ki una tum do ulo apon ne ke chipo uning tung telo punang le ning hang la se elitum labang ke kalilo kado wisame ki pas je phan ning hang lapen ke claim ke mi sen anakame kado wisame claiming tung aposi nangli lepe nilis tame ke claim jong si mesen bote nangli ke claim mesen apa nili claim mesen pulute nangli ke claim kopilo along nili nang Charlie dun siaki meji pabang si nili mathadam lasi langam sina itu mah warda kali akapre ka war tu mabang ke YouTube along channel do rep pabang si nili mathadam itu just simple aphan ini ke joy ke mathadam sina YouTube la po anlo itu malong karbiang long komane gold play button tang ho hero pek lo silver button mang kelong mang dulu mah lata bilang nili theklong lilang bon leben itu my YouTube long channel subscriber lan ana Alex dulu lan ana a subscriber dulu buta dulu mah nili theklong ke kom ulang lata abilang bon lasi ilitum lapo alang jo YouTube aputhak ke pap hidun lasi ilitum jasemet un anpen YouTube aphan same ke paprang ponji phan akapreka ai state langam sedang halatum lapuson lo YouTube aphan kaching hon ne YouTube pen si kichuk patum ta do nile video lang pilo pa YouTube lang nangli tum theklong nangli tum da video lang open nili ta theklong bom lo ni YouTube akam se claim ni YouTube apoisa pen si kichuk patum ta do aposi li tum stame un an paprang pon nang la YouTube aputha kalam mang ke la lo je nang jong si YouTube channel impulo blote koson si nangli subscriber baji badbe koan si nangli fan views duya vela ke methang si chichini reblo nangli impulo ne lita impulo te kado weta chichini reblo seta YouTube abang ong lo menit kang pu pura nangli bang impu nang nelo nangli bang YouTube along kam claim nang nelo po bang e kali dera ko an ma ke messenger fan lapen ko an si kache thang kang jia fan polo te itum jasime de social media ben che thang la lo social media long la ano jakong ke do nangli manili kopi sinangli ke claim kopi video sinangli pa viral kang tung te social media ben nangli pine video ot pon dong si jo la somni la sonsona video pu nangli social media long pachi thang the pulot the la ilam pen chotke la anang chi thang pi la si ili tum isia ke fame no mane la ta isia ka chi thang ia son lo social media jakong la an lo ke do la si YouTube alamang ke la lo nili la an ke than ra jila pen ki pura jigali lo la si nili video wan video ding piklo pasi nali tumpen asap so la YouTube alama putha kachi thandam kang tunga bang la lo la si ili tum langam na karbiang long ta YouTuber duk piklo sita YouTuber duk pikang bong pen kachi thang nai komala ili tum lam sina nili ki langdam tang bolute kachi thang nai ong nai ta bang in koi ma bang in koi bang thong kyap 30 zone la anbak sido jibon
pulo de itum laan akarbi ahawar kithe ben bang thong kevel hang youtuber ka che thang pulo te litum lam sinang ko ano ki paprang dun di lasi nang li ni lisita me YouTube det kalilo akaprega kama phan lapen ki misen ason anasai ki chokle makam anke un anben ka charli dunji lepen ki paprang dunji phan le kadu westame bor ina ka chikam khedun bang kalilo si YouTube lamang ke nili la nang than thelo la si isi hine message ni li phanangi pido lapen nili social media long tame thean long Instagram long lapen Facebook long kadu westame YouTube ke ludlabrinon jobs claim tha lapen business claim tha काम क्लेम था यूट्यूब अलोंग चिपकलांग चोट के चुनचेलो पुले ता इसीलो अहोगलो एली तुम यूट्यूब लोंग फान चोट के कलीलो लपेन पिने वीडियो चिबुनाय मा फेसबुक लोंग अपलोड चोट पिने वीडियो चिला मा इंस्टाग्राम लोंग अपलोड चोट लपेन वीडियो लोंग यूट्यूब लोंग अपलोड चोट बांग चोक चलो अबसे एली तुम समय जॉब सब में क्लेम नंग जी लता क्लेम नंग पो यूट्यूब ता लता क्लेम नंग पो लपेन बिजनेस ता क्लेम नंग पो लता क्लेम नंग पो लसी लाइसी बच्चा आखा देंगे लता लांगदाम से ना यूट्यूब पर अंक है ले तुम वीडियो का सलाम जॉय के ओसो का चलना आसान मने ओसो के लदना के बिहे पेन चौथे ग्लोब पेन लसोसो को पीसी की चुमे आसान अन मगे चोरुप जी लपेन अपी पोतुम समय पी लाप नंग जी आसान थसे उन अन बन के किचुगांग तुम आसान अन के नंग हांग जी पिना बसे लसन थोड़ा लता काय के ता चलना नंग जी वीडियो को क्वेश्चन बन सी kadu yang ke paklang thek jima kopia content ki wan pc ke palang me pisen jima laben ko sonmen si ni channel fan kichpa prang nun thek jima lason si lata isia kenang sot akilana a channel lata lasi eli tum lata joy ke aposi job sa claim nang po lapen ke kaprek a business sa claim nang po lapen youtube hin ta claim nun bom nang po lata chipa prang nun nang po un an kaprek ga state do pic ke pa prang tum lason si theklong bom lo posi lasi nili video kewan we ajir ding hoilo lasi nili cham sap pa video same klang bomji lapen klang dap po non amat nili ta non has exam ki judlang lapen hem kaprek asai do pic lasi penam nung apor chilong lede tilo lasi nangli tumhan video nang wan ji put same der chat tilo to lasi nili tum a video yong se nangli tum kelang chenglang lapen subscribe kelang wote subscribe ignon lapen nili tum channel humri dam ikra kilang le abidjo do ulang bote nangli tum lang dam ignon un an nili tum abidjo same nang pache thang pi je phan nang share pitha tol an se nilam theng ton kala kadom